Elif, Lam, Mim. Akava i lil kote nane nisavi sumnja. Uputstvo i svakone odolenge kola so darana taro Allah. Uputstvo i svakonenge odolenge kola so darana taro Allah, em odolenge kola so pakjana ko nevidlivo sveto. Nevidlivo sveto? So i adava nevidlivo sveto? Dali nekoj dikhlja o džennet? Dali nekoj dikhlja o džehennem? Sar nekase ka prenesine o blagodati ili pa i kazna taro džehennem? Ine li nekoj ko džennet em ko džehennem? Pa kotar amen džanaja olenge? E, akava tano pučiba koleja ka družina amen 30 dive. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko. Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, a jekh taro adava blagodati tano, elhamdulillah, so avdive da dodžakergjam o prvo dive taro maseko Ramadan. Elhamdulillah. Salavati em selami amare mangle pejgamberese, e Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Salavati em selami dži ki zlatno generacija pendžardi ko islam palo anav Hulefa em Rašidin, ola tane o sahabija, kola Allahi počastingja len te dikhen o mubareko liko taro Resuli alejhi selam. Ola tane o tabiinija, kova Allahi subhanehu ve teala počastingja len te dikhen o liko taro sahabija. Em o tabu tabiin, kova Allahi počastingja len te dikhen o liko taro tabiinija. Em salavati. Em salavati em selami dži ko svako manuš koja pi rat kergja la halali bašo Allahi. Po dživdipa uložingja le ko džandipa. Salavati em selami dži ko svako phral, phen, kova so prifatingja kava dini ko amaneti, te sikljon le, em te prenesinel le. Sa dži ko lengoro posledno izdah. Allahumme amin. Nane te kera lafi taro maseko Ramadani. Pakjava. Pakjava ko mire phrala deka akala 30 dive ki svako džamija, ko svako kher spomninela pe o vrednost taro maseko Ramazani. Iskreno razmislingjum te ovav li me da jekh taro akala phrala, ama phenava mange, pa but pošukar ličinela i livada, jekh njiva, keda dikhea razno luludi. Pa vakerava, hajde, me nane te ovav, vakerava, olenda. Ka kera isto, ka družina amen e Islamea, ka družina amen e Allahesere lafencar, ama e phralen ka mukha te keren lafi taro Ramazani, a me odlučingjum 30 dive te arav dosudno nasihati. Dži ko posledno dive taro maseko Ramadan, te družina amen samo jekhe temaja. Cili, kova i svako jekhe vernikosoro te resel adari. Te resel ko džennet, a te durakerel pe, inšallah, taro džehennem. Postavinela pe od sekogaš adava pučiba, dali manuš ine ko džennet? Dali o manuš ine ko džehennem? Kotar džanaja amen bašo akala duj bukja? Dali amaro razum tano sposobno te prifatinel akala duj bukja? Vallahi, ko početak spomningja deka manuš te verujnel ko nevidlivo sveto. Nevidlivo sveto tano ahiret. Sa so arakhela ko ahiret. Te verujnel ko džennet, te verujnel ko džehennem. O ulema definiringja akava lafi, vakerena deka manušikano razum tano nesposobno, ili pa te vakera ograničime, za te prifatinel akaja činjenica deka postojnela dženneti, postojnela džehennem. Sose tano ograničime? Sose o razum e manušesiro mangela te astarel, e mangela te dikhel anglo peste. Dženneti te astarel le našti, dženneti te dikhel le našti. Em adalese da ulema vakerena deka e manušesiro razum tano ograničime. E pa dobro, sar tegani amen te pakja ko džennet em ko džehennem? Jekh taro blagodati Allahesere subhanehu ve teala tano adava so taro lesero narodo odberinela amenge manušen anavkerde sar pejgamberija. Odberime narodo, odberime manuša, kola koristinge i metoda tari Allahesere lafija, te šaj te objasninen amenge, em te oven sebepi te pakja. Dikhen, manušesiro razum tano ograničime, vakergjum. Dali manušesiro razum prifatinela deka isi amen melekija, deka isi amen džinija? Ni dikhaja len, ni pa pipinaja len, astaraja len. Dali manuš dikhela o meriba, astargja le o meriba, pipingja le o meriba? Dali manuš dikhlja ili astargja o kabursko azapi, so desinela pe adale rahmetlija ko kaburi? Sa akala bukja kote o kalbi prifatinela, ama o razum našti te prifatinel. A o verujba, o pakjajba tano povrzime sa kalbea. Keda o Allahi bičhalela čistina, iskrenost, nuri ko kalbi manušesiro, prifatinela akala bukja. Em dujto buti ko Allahi subhanehu ve teala počastingja akale umete tano adava so amare pejgambere, e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, počastingja le ki jekh rat. Em vazdingja le, em pokažingja lese o dženneti, em pokažingja lese o džehennemi. Em akana isi amen duj izvorija. Isi amen e Allahesiro kelami, o Kur'ani, sar so pišinela amenge o dženneti te o džehennemi, em isi amen akana o suneti, i metodologija, i suština taro adava so dikhlja amaro pejgamberi alejhi selam, so doživingja ko nokno putevajne, em akala duj izvorija tano temeli, suština bašo pakjajba ko nevidlivo sveto. O Resuli da alejhi selam keda ine ko miradži lesere sahabija, kola so na ine len panda cvrsto imani, a kova pobaro delo taro nevernika iskoristinge akija rat, em gele ko Ebu Bekr, radijallahu anhu. Vakerindoj: Ebu Bekr, nali dikhe, vakeri, so desinela pe, vakeri, tire amalea? Vakeri: So desini pe? Vakerela deka lesero Devel, o Allahi vazdingja le ki jekh rat, vakeri, ingargja le, vakeri, ko Jerusalim, em athar ingargja le ko efta nebesija. O Ebu Bekr so pučhlja? Pučhlja len: Koj vakergja akava? Vakerge: Adava vakergja le o Muhammed. A Ebu Bekr, bizo nisavo somnenie, vakergja: Ako vakergja le o Muhammed, adava i hak. Adava i čačipa. I me, vakeri, verujnava ko adava. Em džanava deka avena lese objave sabalea, Ake aver predaja ka arakhlola, deka avela lese sabale, em avela lese palo pladne. Em agjaar da amen da. Ka družina amen akale temenca, objasnindoj taro Kur'ani, taro doživlja taro Resuli alejhi selam, soj tano adava dženeti, em soj tano adava džehenemi. Postavinela pe pučiba dali o dženeti, em dali o džehenemi tane veke stvorime. Ili pa te vakera, dali veke postojinena, ili pa ka stvorinen pe. Ki tahavijetsko akida, em opšto, akava pučiba preperela ko predmet ko islami pendžardo palo nav akida. Em što više amen družina amen, akala 30 dive ka družina amen te samo akidaja. Znači, nane amen fik. Pakjajba, verovajne. Ki tahavijetsko akida tergjola deka, em o stavi tano akava taro ehli sunne vel džemaat tano istovremeno, deka o Allahi subhanehu ve teala veke stvoringja o dženeti, em stvoringja le o džehenemi. Znači, veke postojinena. Međutim, pojavinena pe nekobor škole, sar so tane, na primer, o mutezelije, pa isi nesave kaderiska, avera da mesele, kote negirinena deka i stvorime, to jest lengoro stavi tano deka o Allahi subhanehu ve teala ko kijametsko dive, ko dive keda ka preperen i havaja, ka preperen o čerenja, ka perel o kham, keda i phuv da ka našaljol, deka tegani o Allahi subhanehu ve teala ka stvorinel. Međutim, amaro stavi taro ehli sunne vel džemaat tano deka o dženeti em o džehenemi tano veke stvorime, em deka ola veke opstojinena. Soj amenge argumenti bašo akava? Bašo akava amenge argumenti o Kur'ani, em o hadisi, o suneti taro Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem. Dikhen, isi amen but ajetija. Jekh taro ola ajetija, na primer, Allahi subhanehu ve teala spomninela ki suretu Ali Imran, 131., 133. Pa isi amen ki suretu El-Nedžm, Allahi spomninela deka adava i tano than kova i tano veke spremime. Ili, na primer, ako dikha ki suretu Nedžm, Allahi subhanehu ve teala spomninela deka em keda o Resuli alejhi selam dikhlja pe dujto puti e Džibrile, dikhlja pe ke dženetesiro prebivalište, ke dženetesiro than, kaj so gine kidime. Znači, Allahi subhanehu ve teala ko Kur'ani spomninela deka akala tane veke stvorime thana. Sar o dženeti, agjaar em o džehenemi, jag spremime olenge, kazna adžari len, em slično. Ako dikhaja ko suneti taro Resuli alejhi selam, ko hadisi, našti, na primer, a te na vakere, te na spomnina o hadisi, kova zabeležinela le Buhari taj Muslim, kaj so vakerela taro Abdullah ibn Omer, keda manuš merela, a lesere delija, ako ine šukar manuš, lesoro kabur ovela dženetesiri bavča. Em taro rahmeti Allahesoro tano vakeri deka svako dive lesere šuže delija ka oven anglo leste te dikhel len ko dženeti, sabaleja em akšameja. Ako manuš ine neverniko, lesoro kaburi ovela džehenemesiri jama ovela. Em lesere bilačhe delija ov dikhela len sabaleja em akšameja. Akava tano jekh taro verodostojna hadisija. Ili, sar so prenesinela amenge isto i Buharija, taro Abdullah ibn Abbas. Jekh dive ine pomračuvanje na sonce. Neli, adava fenomeni desinela pe amende ko štar, pandž, ko 10 berš. Em o Resuli alejhi selam bešendoj pire sahabencar, bešendoj, taro jekh puti vakeri pružingja po vas nešto te astari. Ama taro jekh puti da vakeri o Resuli alejhi selam mukhlja, em vakeri učhargja vakeri po muj. Keda dikhle le o sahabija, naštinea te na pučen. Vakeri: Ja Resulallah, so desingja pe? Nešto mangljan te astare. A taro jekh puti vakeri učhargjan tu vakeri. to muj, to lice učhargjan. O Resuli sallallahu alejhi ve sellem ka vakerel: Pokažingja pe mange, vakeri, o dženneti. Hem, vakeri, dikhljum jekh šuži drak. Džennetesiri drak. Em mangljum, vakeri, te astarav la, em te hav la. A pakjan ma, te han ine tumen da, vakeri, olatar, ka han ine, vakeri, dži ko sudno dive. Ama pre te astarav, vakeri, drak, vakeri, dikhljum, vakeri, o džehenemi, em dikhljum, vakeri, o prizor, o pharipa e džehenemesiro. Em, vakeri, učhargjum, vakeri, mo muj. Em dikhljum, vakeri, but džuvlja, vakeri, andre ko džehenemi. Keda šungje o sahabe, vakerena: Ja Resulullah, zar o džehenemi pherdo, vakeri, džuvlencar? Oja, vakeri. Sose, soj sebepi? Interesinela len o sahaben akava. Vakeri, nepokorna tane. Našti te na pučen o sahabe, vakeri, a kase tane, vakeri, nepokorna? Nepokorno tane, vakeri, Allahese? Vakeri, na, na, vakeri. Na e Allahese. Nepokorna tane, vakeri, o džuvlja, vakeri, pumare romenge tane nepokorno. Kobor god te kerel, vakeri, o murš, o rom, šukaripa, vakeri, romnjake. Ako nesavi buti, vakeri, premuklja, ki navika e džuvljake te vakerel: Ah, tutar, vakeri, ništo, vakeri, na ovela. Subhanallah. Em sebepi kalese isi len kazna, azapi isi len, em ka phergjovel o džehenemi poviše džuvlenca. Koja i bilačhe slika tani akija? Em čačutnesa ko dikha agjaar te, kobor god te kere šukaripa ko kher, jekh buti ako na kergjan la, ove odma nekase ko lafi: Ah, tut nisose na ovela tu. Tu samo akava kere, tu samo akava kere. Allahi te popravini lengoro stanje, inšallah. Vakeri o Resuli, alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, interesno hadisi zabeležinela ke Muslim, taro Enes. Vakeri o Resuli, alejhi selam: Havasovel ko adava kova soj mi duša ko lesere vasta. Keda bi dikhena ine adava so me dikhljum, but hari bi asana ine, a but bi rovena ine. O sahabija našti te na pučen le: Ja Resulullah, so dikhljan? Ka vakerel: Dikhljum, vakeri, o džennet, em dikhljum, vakeri, o džehennem. Subhanallah. Prenesinela o Ebu Hurejra radijallahu anhu taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. O Resuli alejhi selam vakeri: Keda o Allahi subhanahu ve teala stvoringja o dženneti em o džehenemi, vikinela te avel o Džibril alejhi selam. Em keda avel o Džibril alejhi selam, naredini lese o Allahi subhanahu ve teala te džal te letinel ko dženneti. Te džal em te dikhel so isi oleste. O Džibril alejhi selam letinela ko dženneti, em keda avela karši o Allahi subhanahu ve teala, o Allahi pučela le: I so dikhljan? O Džibril alejhi selam ka vakerel: Allah, nane stvorenje so ka šunel bašo dženneti, a te na mangel te khuvel ko dženneti. Ki aver predaja tergjola, otkako dikhlja ko džeheneti so isi, Allahi subhanahu ve teala naredini lese kana e Džibrilese alejhi selam te khuvel ko džehenemi. Te džal te dikhel so isi ko džehennem. O Džibril. O Džibril alejhi selam letinela ko džehennem, keda irinela pe ko Allahi, o Allahi pučela le. A ov najšukar džanela. Džibril, so dikhljan? O Džibril alejhi selam ka vakerel: Nane stvorene. Kova ka šunel taro džehenemi, a te na rodel te arakhel olestar. Em akava i tano dokazi nekobor, za da ma te našala ko argumentija o vreme, akala i tane dokazi deka o stavi taro ehli sunne vel džema tano deka o dženeti, em deka o džehenemi tane veke stvorime, em veke opstojnena. Palo keriba lafi haljola pe deka o dženeti tano than kote vladinela hasajbe, vladinela radost, vladinela bah, srekja. A palo keriba lafi haljola pe deka o džehenemi tano than kote isi tuga, dukh, rojbe, bibahtalipe. Amen ko nekobor dersija, počmino te avdive ka družina amen dži ko, pa ma te pretinav, šaj ka ova dži ko ekvaš taro masek o Ramadani, ka kerel pe lafi, isključivo ka kera lafi samo taro džehenemi. A palo džehenemi ka kerel pe lafi dži ki kraj taro masek o Ramazani, ka kerel pe lafi taro dženeti. Postavinela pe pučiba: Dali o džehenemi isi le stražarija? Dali isi le čuvarija? Oja. O džehenemi isi le stražarija, isi le čuvarija, kova i tane pendžarde ko islami palo anav o čuvarija e džehenemesere. Kobor i tane. Lengoro broj tano sar iskušenie kale narodose, osobeno ko vreme taro Mekalije, osobeno ko vreme taro Resuli alejhi selam, keda o Allahi subhanehu ve teala objavinela e Resulese alejhi selam deka ko džehenemi isi stražarija, čuvarija, em lengoro broj tano 19, o Mekalije počminge te hasan. Olenge ine smešno kava. Vakeri 19 melekija arakhena o džehenemi, pa amen keda mangava ka ikljova olen. Demek, amen ka prevarina olen. Međutim, na džanena deka o ulema, o alime vakerena deka jekhe melekosiri sila, takati, snaga, našti te merinel pe e silaja taro kompletno čovečanstvo soj tane upri phuv em kola tane teli phuv. Našti te merini pe lengiri snaga jekhe melekoja. Ogromna snaga, poslušna e Allahese. Em svako zapoved taro Allahi lenge tano radost. Em adalesar spomnini o Allahi subhanehu ve teala o broj 19, 19 tano sar iskušenie e nevernikonge. Neli, ako dikhaja, o Allahi subhanehu ve teala spomninela amenge ko Kur'ani, ki suretu Tahrim, keda vakerela: O tumen kola so pakjana, kova tano but šužo ajeti. O tumen kola so pakjana, o tumen kola so verujnena. Tumen. Em tumare porodica, tumare familija, arakhen taro džehenemesiri jag. O plameno olakoro tano manuša em o bara. Moradim te phrav o tefsiri taro Ibn Kesir, te dikhav o plameno e džehenemesiri tane o manuša em o bara. Okej, manuša tane manuša kola na pakjane, neprijatelja kale dinesere. Manuša kola so negiringe e Allahe. Negiringe e pejgamberen. Manuša kola so negiringe o objave. Manuša kola so negiringe o propisi i tako dalje. Olengiri kazna tano džehenemi em ola ka thavljon, znači ola i ala kola so thavljarena i jag ili bararkerena i jag e džehenemesiri. Međutim, bara da o Allahi subhanehu ve teala spomninela len, o Ibn Kesir vakerela nane la obično bara. Adala i tane bara kote o manuša obožavinge olen. Manuša kola so kerge taro bara devela, statue, spomenike, em kerge olenge ibadeti. Em adalesar o Allahi subhanehu ve teala vakerela: O tumen kola so pakjana, tumen em tumare familija arakhen tari džehenemesiri jag. Tari džehenemesiri jag, kote o gorivo ka ovel, vakeri, o manuša em o bara. A o melekja ka oven, vakeri, strožna Znači, ka oven stroga, ka oven kola ka grižinen pe tumenge. Dikhena, akala melekja ka vodinen griža bašo stanovnikija e džehenemese. Džanena, isi interesno ajeti, keda o Allahi subhanehu ve teala spomninela i vakerela: Em adala, kerela pe lafi bašo manuša, bašo stvorenja kola ka oven ko džehenemi. Adala kola so ka oven, vakeri, ki jag, ko džehenemi, ka obratinen pe e džehenemesere stražarenge. Em lafencar zamolinen tumare gospodare. Pazinen. O džehenemlije obratinena pe stražarenge, e kale 19 melekje so tane. Obratinena pe lenge vakerindoj: Zamolinen tumare gospodare, bar jekh dive amari patnja te ublažinel. Jekh dive rodena. O Allahi subhanehu ve teala dingja len 6 vareš, 7 vareš, 8 vareš, nekase 100 berš. Akana rodena samo jekh dive. Molinava Allahe subhanehu ve teala lese najšuže anavenca. Džanava deka i tema tani interesno, džanava deka panda pointeresna bukja džaja, međutim mora te kera sabar. E adalese mi dovaja ko Allahi tani subhanehu ve teala te kabulini, inšallah, avdisutno oruči. Dovaja ko Allahi te kabulini amaro ibadet. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te kabulini, inšallah, amaro ibadet, amari taravi, amare dove, amaro zikr, amaro iftari. O Allahi te nagradini amare dijen, amare romnjen, amare čhijen, amare bojren, kova so spreminena amenge hajbase. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala, nijekhe kher te na mukel le mazuni bizo iftari, bizo sefiri. Sa kalbestar, sa vilestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.